Halo guys, welcome back to Hobby Tech YouTube channel. Balik lagi sama gue Jesslyn, dan hari ini gue akan nge-review salah satu brand mechanical keyboard gaming yang katanya sih merupakan brand legendaris sepanjang masa. Nah, mau tahu apa itu? Tada, ini dia brand Cherry yang produknya itu adalah MX Board 8.0. Nah, jadi untuk for your information, brand Cherry ini udah memproduksi keyboard mechanical gaming semenjak 1973 guys. Jadi udah nggak diragukan banget specialty-nya dalam bidang ini. Nah, biar nggak lebih lama lagi, langsung aja kita unboxing yuk. Oke guys, jadi ini di dalam packagingnya itu terdapat packaging lagi. Nah, dan menurut gue ini nostalgic banget sama mikrofon karakter yang zaman dulu itu nggak sih? Nah, oke, langsung aja kita coba buka ya. Dari sini deh. Oke. Nah, jadi di dalam kopernya ini sendiri kita pertama dapat manual booknya. Kemudian kita pastinya bakal dapat mechanical keyboard gaming dari Cherry. Nah, ini kabelnya ini udah sepanjang 150 cm dan ini udah attach ke keyboardnya. Nah guys, packagingnya ini sendiri kan berupa koper dan ini cocok banget buat kalian para gamers yang di sana suka traveling, suka bawa-bawa keyboard kalian. Nah, ini cocok banget buat kalian. Langsung aja kita masuk ke review spesifik dari keyboardnya guys. Oke guys, jadi untuk size dari mechanical keyboard gaming ini sendiri bukan full size guys, jadi tidak ada numpad-nya yang merupakan TKL. Oke, jadi untuk bagian belakangnya ini sendiri coba kita lihat ya. Nah, ini itu di setiap sisinya itu terdapat rubber feet. Dan juga kan ini materialnya aluminium alloy guys. Jadi wajar banget kalau misalnya ini lumayan berat. Beratnya itu sekitar 1 kg yang memungkinkan keyboard gaming ini jika dipakai tidak akan bergeser. Nah, keycapsnya ini sendiri udah merupakan PCB keycaps guys. Jadi lebih better daripada ABS standar. Nah, langsung aja kita coba buka ya ke bagian switchnya. For your information aja, di dalam keycapsnya ini sendiri udah menggunakan double sheet printing. Jadi untuk durabilitasnya itu tidak usah diragukan lagi guys. Nah, untuk switchnya ini sendiri udah pasti ya, karena dari Cherry, jadi mereka pakai Cherry MX Switch yang kalau di variasi pink ini cuma ada 2 warna. Yang pertama yang red dan yang kedua yang brown. Jadi yang hari ini gue akan review yaitu MX Cherry Switch yang warnanya brown guys. Nah, untuk MX Cherry Switch ini sendiri itu udah menggunakan gold cross point teknologi. Jadi kalau misalnya kalian tekan itu udah oke banget guys. Oke guys, jadi ini adalah tampilan awal jika sudah dicolok keyboardnya. Nah, kalian bisa lihat sendiri kalau misalnya ini ada RGB-nya, dan juga RGB-nya ini kalian bisa atur semau kalian guys dengan mengklik F10 berserta F12 tuh. Nah, di keyboard gaming ini juga terdapat fitur shortcut yang dapat kalian lihat di manual booknya guys. Nah, selain itu ada juga fitur anti ghosting dan juga full N-key rollover. Dan yang paling membantu dalam para gamers menurut gue adalah ini, fitur Windows Key Deactivation. Jadi kan kalau misalnya kalian main game itu kan suka bisa ketekan tuh window key-nya. Nah, dengan adanya ini bisa membantu kalian untuk biar nggak ketekan lagi guys. Oke guys, jadi buat kalian yang penasaran sama suara krenyesnya dari keyboard ini, langsung aja kita cobain. Guys, jadi itu dia suara krenyesnya dari Cherry MX Board 8.0 ini. Nah, keyboard ini juga dibanderol dengan harga 3.025.000 guys. Nah, overall untuk pendapat gue pribadi, gue bisa kasih rating keyboard ini adalah 9 dari 10. Kenapa satunya nggak dimasukin? Karena masih ada minusnya menurut gue. Mungkin di bagian belakangnya keyboard ini bisa diberi tambahan adjustable fit. Dan juga di bagian kabelnya mungkin bisa diganti menjadi braided cable, karena menurut gue untuk harga segini braided cable itu udah wajib banget ya sih, soalnya kalau masih kabel seperti ini tuh rentan banget guys. Nah, yang paling menurut gue yang paling gede lah minusnya
ini tuh mungkin bisa dijadiin dual connection karena menurut gue wired connection itu udah cukup jadul ya untuk zaman sekarang. Nah, overall menurut gue Cherry Indonesia ini lebih mementingkan kualitas keyboardnya daripada fitur-fitur tambahan. Ya, jadi itu aja review untuk MX Cherry Board 8.0 ini. Untuk kalian yang pengen berminat untuk beli keyboard ini, nanti kita akan sertakan di link deskripsi ya guys. Jadi kalian bisa beli di link official store Cherry Indonesia ataupun di hobbytech.id guys. Nah, jadi sekian untuk review hari ini. Thank you and see you all. Dadah!